Hola mis flogueros, ¿cómo están? Espero que el día de hoy estén súper felices y si no lo están, el día de cómo me ha llegado un mensaje, lo siento, de cómo hacer un colorante casero, muy fácil de hacer. Y aquí les van los materiales. El primer material sería un tubito o un recipiente donde nosotros podamos dejar donde podamos mezclar nuestro colorante alimenticio. Yo ocupé este de los cotonitos y aquí tengo un poquitín de agua, como pueden ver, que usé con esta tapita pequeña. Usé dos más o menos, que esto tiene equivalente a una cucharada o una cucharada y media de un poquito de agua, solamente un poco, no mucho. Como pueden ver es un poquito agüita. Es poquita, no es mucha agüita. La que está. Bueno, es muy poquita agüita, no mucha porque si no puede, no sé, te puede causar otra cosa. Y no es alimenticio porque vamos a usar tinta de lápiz. Si tú puede ser tinta de plumón, de esas barritas de plumón que tienen como adentro como una esponjita que tiene la tinta. Yo tengo este tubito de tinta que este me lo regaló mi mamá porque este me lo regaló mi mamá cuando yo tuve una pluma. Bueno, también necesitamos el envase. Yo usé acetona, el envase de acetona, que es para dejar nuestro tarrito, nuestra creación. Si eres, esto es opcional. Si tú eres de esas personas que es pop y, o sea, no pop, de esas personas que le encantan los brillitos y los glitter, te recomiendo usar glitter, un poquitito, no mucho. Bueno, y una cosita para revolver. Se me fue para abajo, no importa. Devuelvo con el dedo. Bueno, ahí les va. Lo primero que tenemos que hacer es abrir nuestra tinta. Bueno, el mío ya está abierto y ahora lo voy a dar vuelta con mucho cuidado, sí, para no intentar derramar. Sí, como a ti no te sale, ahorita tampoco me ha salido, así que lo voy a hacer un poquitito. Bueno, yo le volteo así y me sale muy poquitito de tinta que le cae al agua. Así que esperen un momentito que voy a ver ahí adentro una tijera. Aquí tengo mi estuche de la escuela. Tijeras. Bueno, ahí eso va a tener que ser incluido con los materiales si vas a usar uno de estos. Bueno, mejor lo dejo acá y lo voy a abrir acá. Miren, al tocar el agua lo voy revolviendo y va tomando su toque azul. Así que esta es la forma que... Yo no es porque yo quería este color porque es el que encontré solamente. Y tú puedes elegir el color que tú quieras, obviamente. Esto no importa, yo después me lavo y se sale. Bueno, y ahora cuando lo bajo sale más. Y ahí sí que toma su tono de azul. Como pueden ver. Ahí tomó un azul. Pero yo creo que con eso está bien. ¿Ven?
Y si usaste uno de estos como yo, te recomiendo usar un poquitito de confort y lo tapas. Y lo guardas, obviamente sin que se te derrame. Y al fondo. Ok. Bueno, y ahí nos queda nuestro colorante. Pero si tienes gel, te recomiendo también echarle un poquitito de gel. Aunque sea un poquitito. No te lo recomiendo abrir con la boca. Tengo la lengua azul. Aquí trae. Por aquí. Bueno, estoy muy feliz con mi creación, en realidad. Primera vez que lo intento. Y resulta, aleluya. Y bueno, ahí le echamos el poquitito de glitter que le quedamos. Esto realmente es como reciclaje. Se podría decir que es un tipo de reciclaje que hemos hecho. Pero de verdad está súper padre. Padre. Está súper genial, súper padre y me encantó de verdad. Si te ha quedado, no te gusta como ha quedado, le echas un poquitito más y aprovecho de revolver. Porque siento como que le faltó ese toquecito que me gusta a mí. Mi toque personal, por ejemplo. Bueno, seguimos revolviendo. Bueno, yo ya lo tengo hecho, súper padre, súper fácil y súper rapidito. Ups, tenía un poquito mis lápices, pero no importa. Bueno, y lo que me sobró creo que lo voy a tener que dar vuelta acá. Lo voy a dar vuelta aquí mientras, tanto para después echarlo ahí adentro. Bueno, mientras eso cae, vamos a abrir con mucho cuidado. O no abrirlo con mucho cuidado, sino esta parte la vamos a aplastar un poquito, la vamos a doblar. Si es necesario, pone una superficie algo abajo para que no te manches ni no te pase nada. Voy a poner la cámara más abajo para que vean. Esto algo firme con ser las tijeras. Bueno, ahí pueden ver. Ahí pongo la superficie que ya está abajo. Y esto lo voy a doblar un poquitito nada más. Bueno, ahí nos queda un poquitito, pero eso no. Bueno, y miren, está súper genial y súper padre. Sí, de repente se le pueden ver, se ven los brillitos. Ahí se ven. Está súper genial y bueno, no ha caído mucho de esto. Así que, pero sí quedó como brillante este tubito. No gasté ni la mitad del tubo y me quedó espectacular. Me encantó, estoy muy feliz con mi resultado. Bueno, y cada vez que necesite lo podemos hacer de nuevo, y es súper facilito de hacer. Y cada vez que ahora ustedes necesiten para hacer experimentos, me pueden dejar acá abajito un comentario y yo los voy a hacer con mucho gusto. Bueno, espero que les haya gustado el video. Si no estás suscrito a mi canal, te invito a suscribirte. Y bueno, nada más que eso. Bye bye.